Ngolna ahi chu. For the perishing. Mi amangthai ding ho, huhhingna chang lou ding ho ahi. Mi kichingsah ho dinga, mi haosa ho dinga, Pathen thu nahsah lou ho dinga, cross thu chu ngolna ahi chu. Hichu in seichen pen u ahin. Asohcha ding ho, asohcha ding eiho ding vangin Pathen thahat ahi, tina ahi. Achang anoi lang in sim sim. Chang 21, chang 20 lang in sim kit ahile. Jewish ho a dinga hi ngolna ahi chu. Jewish ho a dinga hi ngaithanom lou tah. Jat dinga jong offensive ahi chu. Na. Gentiles ho a dinga hi ipi ti kit a, nonsense ahi chu. Cross thu hethem lou a, ipi jeh a hi nonsense ahi ham? The idea of trusting for salvation, someone who died on the cross. Cross a thi a, thisan naisan na dim a, vannoi chila pina, abeh a, mi angol a le government a do e tia, Pathen thu a mi akal e ti uva. Hiche pa chu cross a hung thi pa khat ti, tonsot hina dinga tahsan na jeng pa chu, vannoi a dinga ngolna ahi chu. Ahi chu, amaho phat a hi kinepna lentah, miching tah ho a dinga hi, hithei lou ahi. Pathen in foolishness ahi chu. Amaho a dinga foolishness hi ngolna ahi, imacha hilou ahi, amaho a dinga hi. Ahivang Pathen in hiche foolishness, ngolna tiu, imacha hilou pa chu, Pathen in michonse ho convince na dinga, lhagao manlu tahtah, mihem ho ngailutna hi Pathen in a convince na, athujo na dinga aman chu cross, cross thilbol dinga Pathen amanchah. Pathen loupina chang hen. Na hinkho a hi cross in ipi meaning anei ham? What does the cross mean to you and me? Cross in kei hinkho a ipi thu anei ham? What does Jesus Christ mean to you? Christa hi nang koma, nang a dinga ipi ham? Thusim maimai ham? Ahilouleh, 2000 years back, kum 2000 masanga cross a kikhen ding maimai pa. Ahi chu, cross isei teng le, it is not the wood. Na. Hiche thingpel, athing pa chu hilou ahi. Asan dan pa chu hilou ahi. Ajom dan pa chu hilou, agih dan pa chu hilou ahi. Cross a thi pa chu ahi, ahi chu. Who died on the cross? Who was crucified on the cross? Na. Athi pa chu a subject lou ahitai. Hia chu cross thu hi na lungthim a iti na accept a, cross thu hi ipi ti na het a, cross thu hi iti na accept ham? A cross isei bangin, athing pa chu hilou, athing pia chu hilou. Who died on the cross? Cross a thi pa chu isei nom nai. Matthew bung 16, chang 16 na ivet a le, Pakai Jesun asei chu, vale le ve. Asei chu, miho, mihem chapa hi ipi ti eihe uvem? Ipi he iti uvem ti chu. Asei chu, chu la. Adong uva. Abang kah khun nang hi Jeremiah ti chu. Abang kah khun nang hi Isaiah hinte ti uve. Abang kah khun nang hi John the Baptist hinte ati uve. Ahile abang kah khun nang hi themgao ho lah a, simthei themgao loupi tah khat hinte ati chu. Sei chu adong chu la. Pakai chun adoh kit e. Nangho la, ipi ti neihe uvem ti chu. Simon Peter in adong. Nang chu Pathen hing chapa Messiah chu nahi. Pakai chu alunghai dan dan chu hiche nikho Peter chunga hi. Ahetchetna, Peter, hiche hetchetna hi. Na, hiche hetchetna hi, nang chihna ahipoi. Pa Pathen napeh ahi. Amen. He claims to be the Messiah. Pakai Jesu hi Messiah kahi tin akisei. He claims to be the Son of God. Pathen chapa in akisei ahi. Isei nom chu cross thu ahi. Cross thu isei diu vai, cross thu ahipoi. Cross a thi pa chu koi ham ti hetchetna ahi. Pathen chapa in akisei ahi. Ahile, a question chu, next question chu, is he really what he claims to be? Pathen chapa kiti pa chu hi tahtah mo hinam? A second question chu hung um ahi. Pathen chapa hi tahtah nel ahile, na accept lou ahile, consequence chu len a len ding ahi. Na reject ahile, consequence alen a len ding ahi. A price na pe ding chu alen a len ding ahi. Thina le hinna hung kit ding ahi. Apom jouse, ana san jouse a dinga hi hinna ahi, kipana ahi. Van nopna thuguh, the peace. Lunglhaina thuguh chu achan ding ahi. Lungmonna thuguh chu. Na reject ahile a price na pe ding chu thisan man, kelngoi nang Pathen Chapa nasan na chu a price napeh ding chu double in kit ding ahi. Hia chu hethem.